Azul fell-awen ay atmaten. Aql-aɣ ass-agi d lexmis, le 4 novembre 2021. Ad ken-awiɣ ad teddum yid-neɣ di terzeft-agi i d-nexdem akka ar tama n Buzgan. Aql-aɣ di taddart n At Ṣaleḥ. Nteddu ad neffeɣ di taddart n At Ṣaleḥ. Ad nteddu ar Buzgan, umbeɛd ad nennejmaɛ. Ddut yid-neɣ ad twalim tignatin-agi seg At Ṣaleḥ almi d At Buzgan. Lɛeslama-nwen merra.